Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Ikhwah fillah rahimakumullah. Insyaallah ta'ala pada kesempatan yang sangat mulia ini, izinkan Al-Fakir untuk berbagi ilmu tentang sesuatu yang sangat istimewa, sebagaimana dinukil oleh alimin ulama hikmah dalam kitab Sababiyah, bahwasannya mungkin kita pernah merasakan suatu penyakit seperti halnya batuk-batuk. Pernahkah ikhwah semua mengalami batuk? Ya, betul sekali. Tiada orang yang bisa melewatkan salah satu penyakit yang sangat umumiah ini, yakni batuk-batuk. Tapi tahukah ikhwah semua bahwasannya alimin ulama hikmah mereka mencatat bahwasannya barang siapa ketika seorang hamba Allah mengalami batuk-batuk, itu diakibatkan ada tabiat hidup ataupun akhlak yang kurang tepat. Karena apakah itu? Yakni alimin ulama mengatakan karena kita terlalu cerewet, banyak bicara, bawel, keras kepala, terlalu kasar, sehingga menyebabkan suatu penyakit dalam jasadiah kita yang kita kenal dengan batuk-batuk. Jika antum semua, jika diri kita ingin terbebas dari yang namanya batuk-batuk, hindarilah bawel, cerewet, banyak bicara, keras kepala, dan berkata-kata yang kasar. Maka semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa menjaga diri kita lahir dan batin, dan menyebabkan diri kita sehat walafiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.